hwn oedd yn cael ei alw yn Llys Dorfil. A do'n byd o'n peil o gerig, a ti'n gweld un byd sydd i weld heddiw. Ac o'na goedan derwen fawr di syrthio ar y darn ycha, ac o honno'n malu bob peth, so o'n i'n cael gwarad ohono. A dyna peth ar ei ddigwydd ddechrau. A dyn fel athon ni lawr, athon nhw hyd i'r stafelloedd yma. A weli di hwn yma wan, lle mae'r wal yn ddwy wal. Mae yna un wal yma yna. Mae hwnna 3/4 metr o led. A mae hon, yr un tu mewn, 3/4 metr o led. A mae yna rhyw 1/2 metr rhwngddyn nhw. So o'r tu mewn i'r tu allan, mae ta 2 fitr o wal anfarth. Ac i be, dyli di, yr unig le o'n i wedi gweld rhywbeth debyg oedd yn yr Orkneys. A fan'na oedden nhw'n galw nhw'n brochs. Ac be oedden nhw, ond tu crwn a wal, 2 wal, fath o hon yn union o'n do. Ac o hynna mwyn amddiffyn. A enwa hein yn Saesneg di tower houses, tu tŵr yn Gymraeg. Ar ni dynnu, gathon ni graen, dynnu'r garag, ar y ti'n mancw, a ddar ni dyllu lawr. Ddar ni dyllu lawr ta, ryw 1/2-3/4 metr. Doeddwn ni ar draws rhywbeth o'n debyg i sgerbwd yna, ond doeddwn ni'n siŵr o bob peth di am bod y tir yn asidig, dy'r esgyd ni'n cadw ynddo. Ond gathon ni hyd i'r, fel sa'n dweud bod yna rhywun yn ei gwcwd yn gwynebu i'r dwyrain. So, athon ni lawr wedyn, doeddwn ni hyd i bach o losg, a ddar ni yrru hwnnw i ffwr i Edinburgh. Gathon ni grant i wneud hynny. A doeddwn nôl o fod dyddiad o 9,000 o flynyddoedd cyn heddiw, sef 7,000 o flynyddoedd cyn Crist. Doeddwn nhw hyd i'r Stylus, oedd o'n llawer bro disgwytha'n doi. A be oedd o, dwi'n meddwl hyn, ond bydd deud neb yn na Stylus Rufeinig ydi o, bod o mor isal, 3/4 metr lawr o dan y ddiar yn fan'na, ac oedd o ar ei gyllad i lawr fel la. A be oedden nhw'n neud efo'r Stylus yma, oedden nhw'n sgwennu ar glai gwer gwenyn. Oedden nhw'n gau o fyny, ac ochr bella, ochr arall i'r Stylus, yna rhywbeth bach fel rhyw spatiwl a rhywbeth. A dyn os o ti'n gwneud mistec, o ti'n llnau o'i ffwr, roed hwnnw yn y tân, a i llnau o'i ffwr felly. So, ac ar o ti ddarfod, o ti'n rhoi rhywun wan, o ti isio benegas o ti droi, yn Lladin mwyn chydig, ac oedden nhw'n darllen o, a wedyn llnau o lan o'r Stylus, a sgwennu nôl i chdi. Ond na reid i dod yma rei o'r archeolegwyr a dweud, o ia, cern, bod na, beth ti'n galw o, carnedd yma. A dyna, athon ni chwilio am y garnedd yma, a ddothon ni hyd i ryw gerig mawr yn mynd rownd, a ryw gerig bach yn canol, a'r golbath yr ong, ac oedden ni'n cael hyd i ddarna o lechi wedi cael ei naddu 2 ochr i wneud fel aros. Oedden ni hyd i rei o hynny. Oedden ni'n cael hyd i glaina, oedden ni'n cael hyd i ddarna o blethwaith, sa ti'n galw watl and dob, yna, clai. So do'n yn byd felly fod yn ganol carn o gerig de. So oedden ni wedi seidio na tu crwn oedd o. Ond oedd y gwair a bob peth na wedi tyfu drosto adeg hynny. A dyn maen nhw'n galw nhw tai crynion cyfochrog oedden nhw'n sownd yn ei gilydd, y tu crwn yna, a tu crwn yma. Da ni'n gwybod, da ni'n di methu cael y cyswllt yn iawn eto, a dyna maen nhw'n neud wan ac yn eithio gawn ni ryw gyswllt rhwng y ddau fan'na. Cos oedden nhw yn adeiladu fel tu niad, oedd y tân yn canol, a dyna mae'r criw yn chwilio amdanyn nhw wan. Ma'n wrthi reit dygyn fyrra deg, rhaid ni canol nhw'n de. Yn canol, be da ni'n credu y deilad sydd yn... Ond neb yn gwybod oedd yma gynt, so da ni trio ffeindio allan be'n union sy'n mynd ymlaen. So tu fewn di hwn, so da jyst yn tynnu a chwarter o fodfedd o tir i ffwrdd bod yn y hyn, jyst i greu siwr da ni'n colli bydyd, a wedyn jyst i weld beth o dan. A beth da ni'n bod yn gwneud, da chi'n gweld y pegiau yna?
bob tro da ni'n ffeindio rhywbeth fel rhyw fath o feature, da ni'n jyst rhaid y peg i lawr jyst i ddangos bobl bod o'n yna. So ie, jyst... Ac mae hwn yn multi-period ydy, mae gennym ni neolithig draw yna. Oed yr iawn yna, efo'r hwt crwn yna. A medieval da ni'n credu di hwn, a hwnna yna. So, multi-period, mae'n perffaith i rhywun fel fi. Lot o stwff yma cynt o'na homesteads yma, o homesteads yn Saesneg. Pobl yn byw yn yr ardal, hwnna'n mynd nôl. Fel mae'n amlwg efo'r neolithig sites yna yna. Millennia, so... Na ni, mae Blaenau wedi bod yma ers whenever. Ond y criw sy'n bod yma, maen nhw wedi bod yn wych, de. Mae ffordd mod wedi gweithio ag ati a'r amser maen nhw'n rhaid am ddim i wneud y lle yma, de. Archeol, mae o'n anhygoel, de. Mae yna lot yn dod ymlaen bell ffordd. Yr ymroddiad da ni'n gael gyn bobl i ddod yma i weithio, de. Mae o'n bod yn hynod o serus i bob, de. Yn hyn dwi wedi bod, a ben yn hyn. Yn torri gwair ac yn hyn a llall, de. A dyn, gwrs, hwn i gyd, ydy di feddwl, oedd hwn fel nali, ti'n y byd, y cyfnodyn byd, ynddo. Ac wrth gwrs, oedd eisiau mynd a chwilio am y cerrig, torri'r gwair a bod dim. Mae wedi bod yn gwaith diga, concad, ond ar ôl gweld beth wedi bod yn neud, mae o'n reit, mae o'n reit cysar y ti'n de, ti'n Da ni'n meddwl bod yna fedd yn canol fan hyn. Dyda ni'n siŵr, cos mae eisiau clirio lle yn iawn. Mae eisiau torri'r twyr, mae gyd i lawr i'r ddaear, a wedyn gweld union beth sy'n yma, de. A da ni'n gobeithio fydd yna rhywbeth o fanna. So, da ni'n gobeithio, a dyn, gwrs, gwn ni weld sydd wedi flwyddyn nesaf, de.